Tiştek me heye, Kerîmo zehmet kişandiye. Ez şaş nem dereqa dawata dawat û şabaş û çi muzîk li dawata bê lêdan û çi xwarin bê xwarin û gelek tişt miştî dike. Em biçin televîzyona hindik lê rindik amade be em temaşa dikin piştekî hunermend Beytocan Îşew mêwanê min e serê min bilind e heta saet 9:40 deqa programa Heyve Şew. Televîzyona hindik lê rindik. خلاص باش نهو تو چه دنگ چکی کیم که نهو تو چه دعوات و شوهی و جشن و بیتنات او خلات و شاباشه ندادن. و خلات شاباش و بیتنات نو بخونن یا نخونن یا چابه باشتره. ما چه؟ او خلاتین پیش دیاری هنه پیشکشین دادن بو زوا بوکی. دیتنات سری چی؟ یعنی نو بخونن یا نه بیشن مثلا عادل خالق 400 محمد حسین 500 نزاد تشتی ولو. والله امد بنا خوینم باشتره. ای چما چما؟ شرمت زاني و یک راب فقیر 2000 جدایه 5000 جدایه لی دما گونا وینات خوینن اها ولو اها ولو اها ولو درجفت زاني جي شرما جبو چه ام خلکی ولو وانا فدی کار دکن هاتی دعوتش بو شاهی امه چما مینا شرمزار بکن و بین اوینا والقاسم پردا وینا والقاسم پردا و قالنا کس جي شرمر ناين زاني دبي چه دبي لا يا صوفي علي كلمتين وره ويتسر قحري مره حزاري بده ها اي وجه حزار تنيه دبي اه باش از نارم. ای شرمنده به یعنی تو دیگه. اه جانی فقیران یک نما یک چند جانا جا خو نمراندیه و هشت جانا پیرکا خو نمراندیه روزا عاد دو وقت زاوت بینن یا بریوی. و 16 جانا کارکی خو نمراندیه. یعنی تازیو ما هبود بیشن نوش نسد آواتي. و سيارك نمت بن واد نقل بير ترك نمال وانا قلبي و اجبر ولو نهات دعوتي. باشه تو بیشه یعنی تشتی دی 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 چت کن فند فیل و فرت فیل تشتی دا هنه یا نه کسک زیده يعني انا اجاش خود تشکی دی دست پی کریت زانه او زاوی مجی نیوی وانا بون قرناس. يعني و بيجن كاوك 5000 بد ne piştî ku xilas bû zê çar û pênc dîl te vegerînim. Yani ew heyla jî do hene. Erê îca ew jî dibêjin kawik kawik jî yekî perretiye dibên kawik 5000. باشه وکو تو هنرمند سترامبیش وکو موزیک یعنی چه چشن موزیک دعوات ده هبی باشتر بیت ناده. والا تشتي حری خوش به هفدور دهول و زرنه و کمانچه. چما دل و زرنه و کمانچه به هورا چما یعنی؟ اولا خوش به هفدور خوش کیف واج هفدور تی. کیف وان هفدور باشه قنجی و باشی و نباشی وان موزیک و دل و زرنه و دعوات دا چه یعنی خیر دل و زرنه چه دعوات دا. بخوده یا هر خیر و چه اش خو خیر اینا از نابێژیم ji ber ku mixabin lê şerê wêna ez ê bêjim a herî rast ge millet bikin te nas kir ji ber ku dahol û zirnê dibin her dergirtiye pencerak ji bo ku İsraîl jî di wir were riheyekî bisîne ew jî tineye û ev ê daholê jî hingî goşt xwariye te nas kir her danekî lê dixe ewlo bi taybet zarok bi taybet zarok bi taybet zarok kezeba wî gurçikî hîna bêvla wî derdikev bine bêvil çi xasî biçûçike ji dengê wê defê wextê dibe zurm ewlo dibe zurm ewlo dibe te nas kir. İdî îdî ev e hundirî derweyî wela derweyî çi hat be. Îcarê wextê got em bixwazin netewa xwe milletê xwe çand û kultura xwe biparêzin û em xwe rûreşî nekin em ticarî yekî xerîb yanî Swêdî Almanî ê parlamento em wilo li serê xwe nekin wek feleknas xwe dizanê hevalê xwe wana dawetî dawetê me kirin ê parlament û ê Ewropa wana û hatin ew dahol û zirne wilo dîtin heta niha sinavê jî li wê nakin. Silav jî. Ji bo dîplomasiyê ne baş e tu dibêje zirna. Ciyê Yanî êdî êdî diplomasî ji wan weşiyan zanê ji wan weşiya êdî nema silavê lê dikin. Baş e xwarin xwarin wilo weko xwarin xwarinê germ be tirşik kiftik keledoşa rûnseboş yan sewarê xweş kîjan be yanî yan jî xwarina sariya germ kîjan xwarinê bidin mêwana. Bi xwenê em ez dixwazim tenê ji ber ku ez hûnderbend im dirim gelek dawetan zanê ji ber wilo van ji xwe xwarin van li ber min e van tu dibînî. Belê paşî bixwe belê. Na ez dixwazim ji ser bêjim carekê em çûn dawetekê mirê min dawet carê metka zavê bû xaltîka bûkê bû nizam kî bû xelata wan di teneke rûn rûnê kurmancî şandibû Ewropa. Li welat re şandibû. Erê no. Baş e. Ya bi wana jî savar û birinc pê çêkiribûn û milet xwar. Ey millet e kêfa wan hat lê ser devê tuwaletê şerên cîhanê ê siyemîn çêbû. Erê em pêl qilka hemdû dikirin nava wa diçû birê min. Baş e tu dibêjî xwarina germ û çerm û nerm nebe xwarina sor hebe. Baş e xwarina sor qazanc mazanc tî û çi heye. Yanî xwarina sar her kes kare bixwe. Te nas kir tuwalet jî meşxûl nabe. Milet pêl nigê hevdû jî nake. Te nas kir. Dirin malê jî jehrî nakevin û paqijî ye û modern avay ev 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 bû çiqas e ev bû meh û nîvek me ez çûbûm dawetekê ji meh û nîvekê heya niha xwarina sar çêkiribûm va li cem min hîna jî ez dixwim. Başa başa dît nota piştî vê dawatê do li ser nav xelat û bîne bibe û mêwanê xaricî û zarok bi ecandin dîtina te zava kîjan gulê bide bûkê yanî çi bide bûkê zava. An zava kurd û bû kurd. Erê erê yanî vê dawatê de ca ferq nake kî belê zava kîjan gulê çîçekê bide bûkê. Bi xwe ne li gorî tecrîba min ê min dibêjim zavê kurd heger ew qusûrê efû bik te nas kir zavê kurd heger gula berberro tu zanî gula berberro çi ne? Gula berroj a gula berroj. Erê ew ew no belê. Çend ez tê de ne. Wêna bide bûkê baştir e. Qezencê wê jî ev in. Berî her tiştî serî rehet dibi ji ber ku bûk bi taybet jin kêfa wan a ji dendikar tê. Wê wê bixwe bi wê dakevin zave jî kare bi rehetî ca xwe û bavê xwe bi rê bikin û çend roja wê serî rehet bi heta ji teqreqa dawetên xilas bi. Dizanî ji ber ku eger ew herin gulekê normal bidiyê divê ew wilo bike û wê pişt xwe re bavêje bê kuro ma ji bo çi layê xaltîka me hatibû tu ji ber wî ranebû û layê apê te hat tu ji ber rabû. Û nizanim kî hat te tenê qûna xwe wilo kir. Ma tu nikarî min raba. Keçê wela me bazgişa nas nakim te nas kirî carê. A baş e dibêjim eger wê gula berbero bidiyê de û hinek xwê deynin ber bara bavê devê xwe û bixwe û bitamirin dizanî. Heta programek dike. İyi akşamlar. Ya Xwedê pêxembera we. Ji bo ji bo adijî ji bo adijî min ji te re bigota yanî. Ne heya programekî bû. Belê vegeran stûdyo abi ev jî hindik lê rindik. Ema sirayê dike. Dixwazim. Spas Kerîmo bû he. Daweta besê xwarinê û. Wala telefonê min kir got abê were dawetê ew kam halê min tune wek ez herim. Behsê dawetê dikir yanî ew skeç ew behsê dawetê bû. Şabaş wextê didin û kîjan muzîk be kîjan xwarin be tiştek pir xweş çêkir bû. Ê baş e. Kerîmo. Serkeftin dixwazim. Rê pir dûr e te nabînim Rê pir dûr e. Qurban. Dikerim. Allahu Ekber. Te nabînim. Berê min ew dibe. Wala ji min xweştir dibêje. Ji te dûr im, te nabînim. Dil şikestiye baxînim. Re pir dûr e dilorînim Re pir dûr e dilorînim Kulîlka min. Morgula dayika Ci te dûrim te nabînim dil şikestiye baqînim Rê pir dûr e dilorînim Rê pir dûr e dilorînim Kulîlka min sorgula dayika Ji te dorim te nabî dil şikestî baqî Ji te dorim te nabî dil şikestî baqî Rebir dore dilorî Rebir dore dilorî Kulîkam sorgulam dayikam Kulîkam sorgulam dayikam min Tu Şêx Seîd tu Kawayî Tu hebûna me Kurdayî Tu Şêx Seîd tu Kawayî Tu hebûna me Kurdayî Li bin baskê şehîdan Li ser baskê şehîdan Kulîkan sorgulan dayikan Kulîkan sorgulan dayikan. Kurdistana bi nav û deng Delal û jîn şemal û şeng Kurdistana bi nav û deng Delal û jîn şemal û şeng Ez ji bo te ketime ceng Ez ji bo te ketime ceng Kulîka min sorgula min dayika min Kulîka min sorgula min dayika min Tu qêrîna dayikayê Tu hêstirên zarokayê Tu qêrîna dayikayê Tu hêstirên zarokayê Li ser pira seradê Li ser pira seradê Kulîkam sorgulam. Paç kirin serî Spas. Hûn her bijîn, her bijîn. Sağ ol. Serê ser çawa avê tu xêr hatî. Kulahê te ye. Ser çawa kulayê min cemedan ya Kurdiye kerem ke xêr hatî ser çawa xêr Her bijî. Hunermend Beytucan em şev mêvanî min e. Pir taybet e yanî Beytucan de Programan danabû ke çî bilên çî nelên. Awa bû be lepireke, bû be împrovîzasyon. Hem dostanî mûsîqa hem hunermend Beytocan. Pê me xweş bû şevekî xweş li gelê we ezîz xoşewîst biman bêt. Hemû heftene rojane heyînî katjimêr 8:30 heta 9:40 deqe. Hunermend Beytocan emşev lêre. Abê Beyto Bêje Zanin pir kes dizane. Abê tu li me mestir ha. Belkî emre belkî tu salekî bi mestir be. Ez keçkê xwe re dibêm abê baba ez Baş e. Baş e. Tu malbatekê tê herkes zane ku aliyê ayînî, dîn ewan e. Guhê te bi hinek bi ilahiyata, hinek bi sufîzm, derwêşatî, def, wan muzîkê ve bike. Me pê xweş e hinek hunermend muştaq li vir e. Me dev jene û rîtm lê de zerb rojhilatê Tirkiye ji maye hinek konservatuar hinek mûsîka li Tirkiye ji xwandiye. Henî ha ji rîtmê Tirkî, Kurdî, Kurmancî, Tirkî jî heye. Me pê xweş e îşev dev jî ji bal e ji xwe dev tu zanî ji. Ji xwe tu zanî dev yanî ew erbane ew hostayê wan rojhilatê ne. Anîne nav mûsîka û hostan e û wan e. Malbata kamkar e wan e. Me pê xweş e îşev hunermend Muştaq alîkariya te bike. Tiştek qesîde, beyt, ilahiya, tiştek. Na wele ez ê strankî nû bixwînim. Tu wê nabêje? Kes godar nekiriye ez diyar Tu naçî bo ilahiyatê? Na min paşê dikar nerim wê der. Niho niho halê te ne misade ji bo wê. Halê çi nizan. Hal çi? Şevekî mêvanek me hebû me programa qeyd kir. Tiştek got beyadî pir xweş bû. Tiştê defa bû. Ew tiştek dî eşq evînî got lê ev tişt ji camî û ji mizgeftê tê.